Deputadu José Agostinho Somoto apoia inisiativa Jenerál Reformadu Lere Anan Timor ne'ebé atu hadi'a Partidu Fretilin. Deputadu bankada Fretilin José Agostinho Somoto apoia Jenerál Reformadu Lere Anan Timor ne'ebé hakarak atu hadi'a naksalak balun iha Partidu Fretilin nia laran. Tanba tuir Somoto, Partidu Fretilin ne'e timoroan hotu nian, tanba ne'e ema hotu iha devér atu dezenvolve partidu ne'e ba futuru ho di'ak. Ha'u mós konkorda katak kuandu o señór jenerál ko'alia kona-ba Fretilin ne'e la depende ba Mari ho Lú-Olo. Mari iha ka Lú-Olo iha mós Fretilin la'o nafatin, sira la iha mós Fretilin la'o nafatin. Ida-ne'e signifika katak, hanesan istória ne'e Fretilin prova ona iha tinan barak. Ha'u hanesan líder ba ha'u-nia partidu, ha'u la'ós atu depende fali be líder seluk. Ida-ne'e mak ha'u-nia pozisaun ne'ebé polítika iha Timor-Leste ne'e mós ita tenke hanesan ultrapasa. Ultrapasa ka hakat liu o blokeiu sira ne'ebé ita halo ba malu. Antes ne'e, Tenente Jenerál Reformadu Lere Anan Timur hateten, nia sei hadi'a naksalak sira ne'ebé akontese iha Partidu Fretilin nia laran, no haforsa partidu refere atu manán iha eleisaun parlamentár tinan 2023. Lere optimista Fretilin sei manán iha tinan 2023, nune'e nia bele okupa fatin ruma atu lori Fretilin ba hakuak líder rezisténsia sira, hanesan Kay Rala Xanana Gusmão, no mós partidu CNRT hodi luta ba moris di'ak povu nian. Ha'u-nia ambisaun, ha'u-nia interese, hakarak serve partidu Fretilin. Fretilin la'ós kualkér partidu. Mari iha ka la iha mós Fretilin iha nafatin. Lere iha ka la iha, Fretilin iha nafatin. Lú-Olo iha ka la iha, Fretilin iha nafatin. Tanba Fretilin lulik. Fretilin tenke manán 2023. Ha'u tenke okupa fatin ruma iha Fretilin. Atu lori Fretilin ba oin, para hakuak líder hotu-hotu, i liuliu Fretilin tenke hakuak mós CNRT, tanba Xanana ne'ebá. Xanana ne'ebá. Tenke ukun. Tuir ajenda, Partidu Fretilin sei realiza nia Kongresu Nasionál iha fulan Setembru tinan ne'e, hodi hili estrutura foun. Abraão Amaral, GMN.